الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها ولمن أراد أن يفلح نفسه غدا يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Adalah Abdullah ibni Abbas, seorang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekaligus merupakan sepupu beliau, yaitu putra Abbas. Abdullah ibni Abbas merupakan sahabat yang banyak meriwayatkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika kecil Abdullah ibni Abbas pernah oleh Nabi Muhammad dipegang pundaknya seraya Nabi Muhammad berdoa untuk Abdullah ibni Abbas. Apa doanya? Allahumma faqihhu fid dini wa 'allimhu at-ta'wila. Ya Allah, jadikan Abdullah ibni Abbas ini orang yang faqih dalam ilmu agama, orang yang faham dalam ilmu agama. Wa 'allimhu at-ta'wila, dan jadikan Abdullah ibni Abbas ini orang yang alim, yang mengerti akan ilmu takwil. Maka dikenal Abdullah ibni Abbas adalah sahabat yang ahli tafsir dan ahli takwil. Sampai sekarang ini, sampai saat ini dapat kita baca di antara khazanah-khazanah keilmuan Abdullah ibni Abbas tentang tafsir dan takwil yang sudah dibukukan, yaitu dengan nama Tanwirul Miqbas min Tafsiri Ibni Abbas. Kita hadirkan satu dari sekian banyak takwil dan tafsir Abdullah ibni Abbas. Di antaranya beliau menjelaskan salatu ayatin nuzilat makrunatan bi thalathin la yaqbalullahu ihdaha illa biqarinatiha. Ada 3 ayat yang Allah turunkan yang berupa perintah. Kemudian ketiga ayat itu diiringi dengan ayat berikutnya juga berupa perintah. Yang Allah akan terima perintah itu apabila kedua-duanya dilaksanakan. Yang pertama, ati'ullaha wa ati'ur rasulah. Allah perintahkan taatlah kepada Allah dan taatlah juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak dapat kita berkata kita hanya taat kepada Allah, hanya patuh kepada Allah, hanya cinta kepada Allah, namun mengabaikan Nabi Muhammad. Maka cinta kepada Allah tidak diterima. Artinya apa? Mendapatkan ridha Allah, taat kepada Allah, cinta kepada Allah harus lewat pintu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu ad-dinul Islam. Yang kedua kata Abdullah ibni Abbas, aqimis salata wa atuz zakata. Wa aqimus salata wa atuz zakata. Dirikan salat dan tunaikan zakat. Perintah mendirikan salat diiringi dengan perintah menunaikan zakat. Ahli salatkah kita? Tidak pernahkah lepas, tidak pernah terlupakan salat, bahkan salat-salat sunnah, namun mengabaikan kewajiban zakat? Maka semua salat yang kita kerjakan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man aqama salata wa lam yu'ta zakata lam yuqbal minhu.
orang yang mendirikan salat namun mengabaikan kewajiban zakat, lam yuqbal, maka tidak diterima minhu, daripadanya salat itu. Yang ketiga, kata Abdullah bin Abbas, anishkurli wali walidaika. Pada surah Luqman ayat 14 Allah perintahkan, anishkurli, wahai hambaku, bersyukurlah kepadaku, berterima kasihlah kepadaku. Dengan apa? Dengan menjadi hamba yang bertakwa. Wali walidaika, dan bersyukurlah juga kepada kedua orang tuamu. Hadirin, ketika Allah perintahkan kita menjadi hamba yang pandai bersyukur kepadanya, di situ juga Allah perintahkan kita menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Boleh jadi ratusan rakaat sujud kita kepada Allah, tahajud ratusan rakaat kita kerjakan, umrah belasan kali kita berangkat ke sana, haji belasan kali kita kerjakan, zakat bahkan mungkin miliaran rupiah kita keluarkan, infak sedekah terus kita kerjakan, namun hati orang tua kita tersakiti, itu semua tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah, wajib juga menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Dapat kita ambil hikmah dan kesimpulan dari tafsir Ibni Abbas tadi. Pertama, marilah kita tingkatkan kualitas takwa kita kepada Allah dengan melaksanakan ketaatan kepada Allah dan mengikuti ajaran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, jadilah kita orang yang ahli salat. Jangan sampai tertinggalkan salat wajib, dan hendaklah ditambah dengan salat-salat sunnah, namun jangan terlupakan juga kewajiban untuk menunaikan zakat, baik itu zakat mal ataupun zakat jiwa. Yang ketiga, jadilah kita ini hamba yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, namun harus juga diiringi dengan menjadi anak yang berbakti kepada orang tuanya. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing kita dengan taufik dan hidayahnya, sehingga kita istiqamah di jalan yang Allah ridhai, melaksanakan yang Allah perintahkan dan menjauhi yang Allah larang. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi ja'ala lakumul arda dzalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillahilladzi ja'ala taqwa libasas salihin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه العزيز المنزل إلى رسوله الكريم المرسل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض لهما على أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا من حوائج الدنيا والآخرة. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. عباد الله،
Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullahal 'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.